Atail iren kaweid pahn kohsang nan pwuhk en Kaudiahl de nan pwuhk en Revelation, oh oaralapen atail mahsen de padahk en rahnwet e mahsanih: Kaimwseklahn mahwen nan pwungen Sehdan oh nah tohnleng kan, oh sapwellimen Koht tohnleng kan, oh dahme pahn wiawi. Kaimwseklahn mahwen nan pwungen Sehdan, nah tohnleng kan, oh sapwellimen Koht tohnleng kan, oh dahme pahn sansal me pahn wiawi. Dahme wadek nan pwuhk en Kaudiahl de nan pwuhk en Revelation, irelaud 12, iretikitik 3 lel 4, lusdilahng iretikitik 7 lel 9, oh wadek iretikitik 12. Ahpw pahn kamwengehki kumwail souleng kan, kumwail en pwurehng ni amwail tungoal ihmw kan oh wadekala irelaud wet pwon en nan pwuhk en Revelation, Kaudiahl, irelaud 12. Nan iretikitik 3 kohdi lel 4 koasoia: Pil ehu kilel pwarada nanleng, lapalahn dragon weitahta men me moange isuh oh kote 10, oh pohn moange isuh oh mwaramwar en nanmwarki isuh mie. Pwadaiken dragon o wekihdi sangehr pahnlahn silikis ehu en usu kan oh sipidipidongehr pohn sampah, e uh mwohn liho, nektehn pahn neitik pwe en kadallehla nah seri ni eh pahn ipwidi. Lih me koasokoasoia, tohto kamehlele me iei Israel. Ekei pil kamehlele me Mary, me iang kamehlele me Israel, me koasokoasoia pwe Krais wia serien Suhs emen. Lusdilahng iretikitik 7 e koasoia: Nindokon met mahwen ahpw tepida nanleng, Michael oh ienge tohnleng kan mahweniongehr dragono, oh dragono oh ienge kan mahweniong Michael oh ienge ko. Dragono eri lohdi, eri sohla dewe ehu mweimweiong ih oh ienge ko nanleng. Dragon kalaimwuno eri pisikinsang nanleng, eri iei ih serpent en mahso me adaneki tepel de Sehdan, me kin pitipitih sampah pwon, oh me pisikenpiongehr sampah iangahki ienge tohnleng kan koaros. Eri kohdi wadek iretikitik 12 koasoia: Eri ih me kumwail nanleng kan, kumwail perenda oh koaros me kin kousoan nanleng, ahpw me suwediong sampah oh madau, pwe tepelo leledohr rehmwail, rehmwa oh e inenen lingeringer kowahlap pwehki e ese me ah ansou mwotomwot alahr. Ni atail wadek ire pwukat nan pwuhk en Kaudiahl de pwuhk en Revelation irelaud 12, e mwomwen me kohdihte mahwen ehu kohkohdiong nek soh, kitail pahn kilang tepin mahwen me wiawi nan irelaud iretikitik 3 lel 4, me dene kilel ehu pwarada nanleng, oh dragon men me kitail kilang wadek nan iretikitik 9, me koasoia me iei ih Sehdan, iei ih tepelo. Oh dene pwadaiken dragon o wekidih sangehr pahnlahn silikis ehu en usu kan. Okay, dahme kitail en wehwehki, dahme kitail wadawadek usu, ni atail pahn kin wadek usu, e koasokoasoia tohnleng. Okay? Nan Revelation 1:20, wahnpoaron Sohn kilangada nan limen, dene nein aramaso isuh, isuh, oh kandel isuh. Me pil ansou wet sansalong kitail me ni ah kawehwehiong wahnpoaron Sohn me isuh, isuh me kilang iei tohnleng isuh en mwomwohdiso isuh kan. Eri dahme koasokoasoia me dene pwadaiken dragon o wekidih sangehr nan pahnlahn silikis ehu en usu kan, ansou me Sehdan pisikenpihdo sang nanleng, e wahsang nah silikis ehu en tohnleng me iang ih oh pelian Koht ansou kis, de ansou ieu me samwalahro. Medewehla soangen mwomwen tohnleng me duwehte met, ni ah kak en kaweid silikis ehu en ngederin tohnleng en nanleng kei me nda mwail dahme kitail pahn pelian Koht. Eri, e wekid mohngiong en tohnleng silikis ehu en nanleng oh irail pelianda Koht ansou ieu samwalahro. Oh ansou me re pisikenpihdo sang me nan iretikitik 4 koasokoasoia me pwadaike wekidih sang silikis ehu en usu kan, oh sipidipidongehr sampah. E koasokoasoia ni ansou me Sehdan pisikenpihdo sang pwehki ah pelianda Koht, Koht sikenpihdo sang nanleng, iangahki nah tohnleng kan me iang oh pelianda Koht silikis ehu. Ih keieu en pisikenpid met, me kitail wadek nan iretikitik 3 lel 4 en Revelation de Kaudiahl irelaud 12. Nan Aiseia irelaud 14, iretikitik 12 lel 14 koasoia nanmwarkien Papilon, e koasokoasoia Sehdan. Nanmwarki en Papilon usuhn rahn lingan. Komwi pwupwudihsangehr nanleng, mahs komwi kin ketin kalowehdi wehi kan, ahpw met komwi lekdekdiongehr nan pwehl. Okay? Eri Aiseia koasoia duwen Sehdan de, e nda nanmwarki en Papilon duwen ah lekdekdihdo sang nanleng. Kitail kilang kahrepen lekdekdi wet, dahme e wia. Nan iretikitik 13, e koasoia, komwi koasoanehdier me komwi pahn ketidahla nanleng oh ketikihdi mwoalomwi pohn angin usu me keieu ileile kan, e pil koasoia tohnleng en Koht akan. E pahn kihdahla mwoale oh koasoanehdi pohn angin tohnleng en Koht koaros. Komwi kupwukupwure me komwi pahn ket nin duwen nanmwarki men pohn nahnao me mi ni paliepen wasa me Koht kin ketin ketiketi. Ansou koaros me kitail pahn kilang nahnao en Koht nan Pwuhk Sarawi, e koasokoasoia government en Koht. Okay? Eri Sehdan e pohnmwahsohda oh e koasoia me e pahn ale mwoale oh kihdahla pohn angin tohnleng en Koht akan koaros oh koasoanehdiong mwoale nan government en Koht, pwe e pahn duwehte Koht. Nan 14 koasoia, komwi mahsanih me komwi pahn ketidahla pohn depweng kan oh duwehla wasa lapalap. Pohnmwahso, pride, me kahrehiong Koht ah sikendihsang Lucifer oh nah tohnleng kan me iang ih, pwehki ah koasoia me e pahn kihdahla mwoale oh soandi oh duwehte nanmwarki men nan government en Koht oh e pahn rasehng Koht wasa lapalap. Kahrehda Koht sikendi ih oh iangahki iengeh tohnleng kan koaros me nan atail wadawad koasoia me silikis ehu. Kahrehda ehu, wokihdisangehr pahnlahng silikis ehu en tohnleng kan. Irail pahn, ia wasa me re pisikendihsang ie? Ehu en pisikendi wet. Ia wasa me irail pisikendihsang ie? Re pisikendihsang nan lahng kesiluh, nan wasa me Koht kin ketiket ie. Dahme kitail esehki me lahng kesiluh pwehki nan pwuken Korint keriau, irelaud 12, iretikitik 2, padahkihong kitail me I ese souleng men, Pohl me koasokoasoia, I ese souleng men me sounpar 14 dohier powe, pwukdahla lel nanleng kesiluh. I sehse ma met uhdahn wiawi de ma kaudiahl ehu me I kilang, Koht te me mwahngih. Pohl koasokoasoia duwen ih ansou me irail mehn Suhs akan katepwukediong likin kahnimwo, pwehki duwen ah padapadahngki mahsen en Koht. Irail katepwukedi, irail me melahr, ansou me melahr, Koht wahda ngehno nanleng oh kasalehiong soahng me pein ih koasoia me soahng. Ih ansouo me Pohl lel nan lahng kesiluh, iei lahng kesiluh, ih lahng, ih mwoalen Koht, ih wasa me Koht kin ketiket ie. Lahng, eri ma mie lahng kesiluh, ma mie lahng keriau, ma mie lahng keieu. Ia lahng keieu me kohda lel depweng ka, ih lahng keieu. Ia lahng keriau, sang depweng kohda lel usu kau, ih lahng keriau mwo. Lahng kesiluh, sang usu kohdahla, ih wasa me Koht kin ketiket ie. Eri mie lahng siluh mie, oh nan lahng kesiluh ih wasa me Lucifer oh nah tohnleng kau pisikendihdo sang ie ni ansou kis me irail pelianda Koht. Nan Pwuhk Sarawi, nan pwuken Episos irelaud 6, iretikitik 12 padahkihong kitail me Sehdan oh nah tohnleng kan koaros, irail me mihmi, irail me wia ngehn suwed en pahnlahng kan. Okay? Pwe kaidehn aramas ekei me kitail mahweniong. Pwe kaidehn aramas ekei me kitail mahweniong pwe ong manaman en ngehn suwed kan en pahnlahng. Ansou wet irail me mihmi seli nan lahng keriau, irail Sehdan oh ih nah kan, ma kilang koasoiepen, oh mie UFO ieu, de UFO kei, rahn pwukat, mwekid nan pwukat nan sampah inenen laud. Government en sampah koaros raparapahki dahkei me kohsang ie, kahrehda re rapahki soangen aramas me nda aliens, aliens iei pwihn nan wehwe kan, pwihn nan space kan. Ahpw soh, ih pwihno me kohdi en katohwe kitail tohn sampah, oh kamwekid pwehki loalokong en government en sampah kan. Irail sohte, pwe re sohte mahsen en Koht, irail kamehlele me mie aliens mihmi seli nan pahnlahng kan. I pahn padahkihong kitail mehkot. Sampah ehute me Koht ketin kapakapki oh ketikihong aramas loale iei earth. Iei ih sampah me kitail wia mour powe. Dahme kitail esehki pwe Krais ketido wia aramasala rehtail, wia doadoahk en komour rehtail, oh ketila nan, e sohte pil ketila nan ehu planet oh wia doadoahk en komour, pil ketila nan ehu planet wia doadoahk en komour, pwehki aliens kan wen kak iang komour. Sehdan ih nah tohn suwed kan me ketiket kitail tohn sampah. Dehr kamehlele dahme ke rong me nda UFO, unidentified flying object kan, pwe ih Sehdan ih nah pwihno me loalokong sang kitail pahn pak kei. Ngeder arail loalokong, pwehki pahn pak ehu, irail wia tohn en kei me kin iang mihmi nan lahng kesiluh. Eri iei ih pwihno me dahme re kin wiewia. Iei ih irail pwukat me kin ansou koaros, irail padahk ieu iang rahn ieu me atail kapakap kan, atail ko kihkihda lahng Koht nanleng, iei ih tohn en kat, iei wasaht me re kin ale oh block atail kapakap kan en dehr lel lahng Koht. Dahme kitail esehki? Nan Daniel ah wie kapakap lel rahn 21, tohnlengo pwarodo mwein ndaiong me ansou me e tepin kihdahla kapakap rehn Koht, Koht ah ngehn suwed en nanmwarki en Persia de Iran, soh, nan wehwe en katohwiedi seiloak me kohdo pwehn kohdo wadohng pasapeng rehn Daniel. Lao Michael kohdo oh iang mahweniong ngehn suwedo oh ahpw kak en lelipihdo. Eri kumwail kilang, wehwehki me pwihn wet, ni arail pisikindihdo sang nan lahng keriau, nan lahng kesiluh irail kohdo nan lahng keriau, oh ih wasa kiset me irail wie kedekederoki kapakap en tohnleng kan koaros. Mie dake irail pwukat. Re koasoandier nek dake, ihs me pahn wia met, ihs me pahn wia mwo, ihs me pahn wia mwo, kitail pahn kilang pwe kitail anahne wehwehki ihs me atail imwintihti, iei ih Sehdan oh nah pwukat koaros. Me mihmi seli nan lahng keriau. Oh ansou da me re pahn pisikindihdo sang nan lahng keriau. Eri kitail anahne kitail en wehwehki duwen Pwuhk Sarawi ah koasoanehdi ire kan oh irail kan me pahn wiawi. Pwe kitail en dehr wadawadek, pwe kitail sohte wehwehki dahme kitail wadawadek. Kitail wadek mwo, wadek mwo, wadek mwo, kitail sohte wehwehki me irail ehupene. Re wie kokoulahng mehkot ieu. Eri pwe kitail en wehwehki dahme pahn leledohng kitail sampah me rahnwet kitail kerenieng en lelohng loale. Ansou da me pwihn wet pahn pisikindihdo sang nan lahng keriau. I men kitail en wehwehki mahs mwein me kohkohdo mwohtail me ohl emen pahn kaunda me iei kitail kin nda nempe 666, me pil kin kahdaneki Antichrist. Okay? Kitail en wehwehki dahme Daniel koasoia nan me pid ohl menet ah pahn kaunda sampah oh sounpar da pahn kaunda sampah. Me wadek Daniel 9, iretikitik 27. Kumwail en wehwehki nda kaun menet pahn wiahiong aramas tohto inou kehlail ehu rehn sounpar 7. Oh e pahn katohwiedi meirong isihs oh soangen meirong teikan, erein sounpar 3 elep. Eri sansal kamasepwehk kansensuwed likamw ko pahn uhdahn ni wasa keieu ileile tehnpas sarawio, lao lel ih me kauwadahro pahn leledohng imwilahn me Koht ketin kupwurehiong. Soahng kei me kitail kilang sang me pid Daniel 9:27, e nda, kaun menet pahn wiahiong aramas tohto kehlail en inou ehu rehn sounpar 7. Wasa me mie inou me, mie peace treaty me wiawi me, ih me re songosong ren wiahiong Israel oh Palestine kan ren sainla inou minimin wet. Oh ihs me pahn wiahiong irail ren kak sainla inou minimin wet, iei Antichrist kelehpw. Rahnwet re koasokoasoane sampah, government en sampah kan, kaun en wehi kan lel pil wehin US, wehin France, rahnwet pil pahn kihpene pwe ren kak pil wiahda inou wet, ahpw ansou sainda lel sapwellimen Koht ansou pwe inou wet en pweida. Ih me kahrehda re nannantihong ren kihpene pwe en mie peace treaty ehu nanpwungen mehn Israel kan oh mehn Palestine kan, ahpw saikinte pweida. Ronge me wiawi rahnwet, kasalehiong kitail me kitail mihmi ni imwin awa. Dahme wie sansalohng kitail me pid Antichrist menet ah pahn pwarada pohn sampah, oh kaunda sampah, e duwehte melimel ieu me wiewiawi, melimel ieu me kitail rong me kohkohdohng kitail, angin lelehng kitail, tungoal kan lelehng kitail, oh soh me kehlail duwe. Okay? E kasalehiong kitail me kerenieng pahr isuh wet pahn wiawi, oh dahme kitail kilang suwed me wiawi nan sampah rahn pwukat, Kaskasalehiong kitail men kerenieng tikitik. Krais pahn ketido ketikihsang sapwellime mwomwohdiso, de me kitail pil koasoia rapture. Pwe rapture pahn wiawihte, Antichrist pwarada pohn sampah. Million en aramas kei pahn sohla mie me aramas pahn inenen pwuriamwei karail kohla ia. Pwehki nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Korint keieu 15:51 kohdi me dene ni marepeo, marepeo re pahn solahr mie pil mwo, souleng kan. Ih me kitail nannantihong kitail ia, pwe kitail en dehr lohdiong nan mwehin Antichrist, okay? Pil ehu me kitail nantihong sounpar siluh emen. Okay? Dene e pahn ketikihdi meirong isihs oh soangen meirong teikan erein sounpar siluh elep. Eri, nan sounpar siluh elep, nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e pahn wahdo meleilei likamw. Okay? Oh meirong isihs, kohsang ia pwehki mehn Israel kan solahr wia arail meirong isihs. Mwurin Krais ah kamwomwala ni lohpwuo, kahdango teipeseng, e wialahr meirong sihmpwulin Koht. Mwail me rahnwet, Israel, me medewe re pil kapwurehda arail temple en mahs, oh re pahn pil pwurala kaudenki ntahn mahn. Ma kilang, nan news kan, ma rong, ma wadek news, ma wadek news, ma wadek rahnwet, ia, mehn Israel arail pilahn, re kohda padahr dipwisou koaros, me kin doadoahk nan temple en, arail temple en mahso, oh nohno pehr. Pwehki re nda mahsen en Koht pahn ruwes re pahn wia. Wasa me re pahn wiahda arail temple, iei wasa me kitail kilang nan kilel akan nan pingiping me wiawi nan Israel, wasa me re Dome of the Rock, wasa me mehn Islam kan arail, ehu arail temple me, kesiluhn temple me keieu sarawi ong Islam, ih wasao nan Jerusalem. Me mehn Suhs kan kamehlele me iei wasao me arail temple me Solomon wiahda ong mie, kahrehda aramas nda, kumwail pahn kak, pwehki ahn pwihn arail temple ah mie mwo, ih me mehn Israel kan nda, dahme kakohng Koht, dahme sohte kakohng aramas, kakohng Koht. Eri, nan erein, nan werengen sounpar siluh elepo, me kitail wadek nan Daniel 9:27, Antichrist pahn kauhdi meirong isihs me re kin wiewia kan. Tamataman, nan sounpar siluh elep kohdo, meleilei likamw, ih me nan Korint keieu 5:3, koasoia ni ansou me aramas akan pahn nda mehkoaros meleilei oh mwahu, iei ansou me apwal laud pahn mwadangete lelohng irail, e pahn mwadangete lelohng irail rasehng medeken neitik ong lih emen oh aramas sohte pahn pil sah. Kitail koaros wehwehki me lih emen ni ah pahn medeken neitik lel, sohte mehkot pahn koledi serio, a pahn medewe serio ipwidi. Duwehte, aramas pahn ndinda me soahng koaros me mwahu, ma rong rahnwet rong, oh meleilei, pwehki United Nations kadaralahng sounpei kolokol meleilei kan nan wehi kan, oh nan kohl meleilei, aramas ahneki koapworopwor pwe meleilei. So, ih me nan Korint nda, nan Deselonika nda, ni mehkoaros a meleilei oh mwahu, iei ansou me apwal laud pahn lelohng irail. Apwal laud wet maing ko ih me nan Seremaia irelaud 30 iretikitik 7, Seremaia kohpada dene rahn kamasepwehk ehu kohkohdo, saikinte rahn ehu me duwehte rahno, ansoun apwal ong nei aramas akan ahpw pahn lel, ahpw re pahn pidisang. Nan pwuken wai o koasoia, it will be a time of trouble for Jacob, but he will save them out of it. Okay. Nan sounpar siluh elep, nan werewen sounpar isuh, isikedi wet pahn wiawihong Sehdan nah souleng me mihmi seli nan lahng keriau kitail wadek nan Revelation irelaud 12, iretikitik 7 oh kohdo. Me nda mahwen ahpw tepida nanleng, Michael oh ienge tohnleng kan mahweniong drakono, oh drakono oh ienge kan mahweniong Michael oh ienge kan drakono, eri lohdi, eri solahr dewe ehu mweimweiong ih oh ienge kan nanleng. Ih me kahrehda atail rong wadawad nan Pwuhk Sarawi mahsanih, mehlel, kumwail me mihmi nanleng, kumwail perenda, oh kumwail kokour, kumwail kapikapinga Koht pwehki solahr Sehdan nah kan pisikendihdo sang nan lahng keriau oh nda, meid suwedohng kumwail me mihmi pohn sampah kan, pwehki Sehdan kohkohduwehng kumwail oh e inenen lingeringer kowahlap. Ih ansou me pahn lelehdo Krais pil mahsanih, kapwuradahla oh kis kawehwe nan Seremaia 37, nan pwuken Pohnpei nda, rahn kamasepwehk ehu kohkohdo, saikinte rahn ehu me duwehte rahno, ansoun apwal ong nei aramas akan, ahpw re pahn pitila, nei aramas akan, kitail pil medewe me kitail pil iang tamataman Gentile era, nan mwehin mehn liki kan, liki rapture wiawi, nan pwuken wai o koasoia, it will be a time of trouble for Jacob, e koasokoasoia serien Suhs akan. Pwehki ni ansou me, nan mwehi apwal me Krais mahsanih nan mwehin tribulation, mehn Suhs me pahn wia doadoahk en kalohk rongamwahu. Pwehki ansou me Koht pahn pwurodo pil doadoahngki, en pil ale oh kapwurehdo sapwellime seri pilipil kan. Nan pwuken Revelation padahkihong kitail me ni ansou me Koht ketikihsang sapwellime mwomwohdiso, e stamp-ihala nan tepwen mehlo pahn en pahki. Okay? Lopw pahn en pahki duwehte inenen sansalong kitail nan Pwuhk Sarawi me irail kohsang keinek 12 en Israel, 12,000 sang ni ehu keinek me Koht pahn doadoahngki pwihn wet pahn kalohki mahseno nan mwehi apwalo. Me Krais ketin mahsanih nan Madiu 24:21, me apwal en lih, me apwal en ni ansouo pahn laudsang apwal me kin wiawi sang mahs kohdo lel met, pil sohte me pahn powehdi sang met kohkohla. Okay, Krais pil ehu mahsanih dahme Jeremaia koasoia nan Jeremaia 30:7, Krais koasoia nan Madiu 24:21. Sohte apwal ehu pahn sansalohng tohn wehin sampah me mour nan mwehio sang ni tepdahn ansou oh leledo ansou. Pwehki dah? Pwehki Sehdan pisiken kihdo sangehr. Sehdan pisiken kihdo sangehr nan lahng keriau nan tohnleng kan. Oh met apwal met suwedohng kumwail me mour pohn sampah kan. Pwehki sohte ansou wet Pwuhk Sarawi mahsanihong me ih me wie kolokol Antichrist oh en pwarada, iei ih mwomwohdiso en Koht. Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi en Koht nan sapwellime aramas akan, nan mwomwohdiso en Koht me kahngariong Antichrist en pwarada. Rapture wiawihte kohkohla sang sampah, suwed koaros pahn pwarada sampah, me sohte emen kitail me iang lohdiong nan mwehi. Ih me kitail men nantihong pwe kitail en iang pwukoa souleng kan de rapture pahn wiawi. Me sansalong kitail nan Deselonika keieu, iretikitik 4, iretikitik 13 lel 17. Pwe kitail pahn sohte kak oh dehn me duwe, mwahu I pahn mwamwahli ansou wet pwe nan ia pahn kaliula komour nan mwehi apwalo. Pwuhk Sarawi mahsanih, koaros me rong mahseno met, mahsanih mehlelo irail pilada ren soik, ni ansou me mwehi apwalo pahn leledo, Koht pahn mweidohng irail ren iang kamehlele likamw akan me Sehdan ih nan Antichrist pahn pitiekihdi sampah. Eri ih dahme ansou wet me dehr mwahngih, pwe kitail rong nan Madiu 24 duwen Krais ah mahsanih me apwal me mie nan ansou pahn inenen apwal sang ansou koaros me mieier. Eri maing ko, Sehdan pahn pisikenki nan sounpar 3 elep ansou me nan Pwuhk Sarawi mahsanih the Great Tribulation. Ansou me mwehi apwalo uhdahn tep, tepin sounpar 3 elep, meleilei kan, de wadek nan Deselonika 5:3. Oh, aramas kan pahn nda mwahu, mie meleilei soahng. Nan sounpar 3 elepo, ansou me Sehdan pahn pisikenki nan sampah, sohte me pahn kak. Nan mwehio, ke pahn wadek nan pwuken Revelation, uwen apwal en mwehio, Koht mahsanih. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih me tohnleng pahn iang pihr pahn lahng oh kalohki mahseno, ih uwen apwal en nan mwehio, Great Tribulation. Eri kitail sohte anahne kitail, pwe me kitail kilang kesiluhn pisikenki me pahn wiawi. Eh? Nan Revelation, de nan Kaudiahl irelaud 20, iretikitik 10, padahkihong kitail. Irelaud 20, Revelation 20, irelaud 20, 10. Tepilo me pitih irail dier, e ahpw dekedeklahng nan lehn kisiniei oh suwepel de sulfur. Wasa me mahn kamasepwehko oh soukohp likamwo dekedeklahngehr ie, oh re pahn lokolok ni rahn nihmwo erein kih koaros kohkohlahte. Dahme koasokoasoia wasa? Ni ansou me Krais pahn ketido nan imwin sounpar 7 oh Krais pahn ketido mahweniong wehi koaros me pelian sapwellime seri pilipil kan, iei wehin Israel. Kauwada sapwellime government pohn sampah me nan Revelation nda me sounpar 10, me pai, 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 nan mour, nan mwehio nan sounpar 10-o. Sehdan pahn selidi nan koaros sohte kapio ni pahr 10, nan erein pahr 10-o. Sehdan pahn selidi nan koaros sohte kapio, oh mwurin pahr 10-o ah pahn imwisekla, Koht pahn pil ehu tapwada sang Sehdan nan koaros sohte kapio, ih pil ehu mweimweiong, e pil ehu tepda song aramas akan me mihmi nan soangen paliwar, me sohte iang rapture, ahpw nan soangen paliwar me ipwidiong nan mwehin tribulation o, nan mwehi apwalo. Sehdan pahn pil ehu song, oh aramas akan pahn pil ehu pwurodo, oh pil ehu pekidong Sehdan, oh Sehdan pahn wai ih oh nah sounpei kan pahn pil ehu pwurodo mahweniong sapwellimen Koht akan, oh dene kisiniei Koht pahn kamwerehdi sang nanleng, oh mwurin ko Sehdan pahn perepwerdi, lekdekdila nan lehn kisinieio, dene wasa me soukohp, wasa me mahn kamasepwehko, wasa me Antichrist o, oh soukohp likamwo lekdeklahng eri. Ih lahpo kan me pahn tepin dowanki nan lehu, saikinte me kohla nan lehu ansou wet. Ih lahpo kan, Antichrist oh soukohp likou pahn men lekdekla nan lehu, mwurin sounpar 1000, Sehdan toweirada. Oh koaros me pilada ren dehr kohdo rehn Koht. Nan Madiu nda me Koht kaunopadahr wasao, oh Sehdan ih nah tohnleng kan. Krais ketido pwe kitail aramas en dehr iang kohla wasao, ahpw ma emen kitail pahn lel wasao, kitail me pilada, pwe enen dihp mehla. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Eri I men kahrehda ire wet, kohdo iang pali me Krais iang, pwe ke dehr mihmi wasa me Sehdan pahn mihmi ie ehu rahn. Eri kitail kohdo rehn Krais, eri pil sang mwehi apwal wet.